Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d une crème diplomate. Issa ad txedmem yis les pâtisseries, ad txedmem yis les tartelettes, les gâteaux, yakk aṭas n leḥwayeǧ iwumi ad teḥwiǧem la crème diplomate-agi. Lḥaǧa tamezwarut ara xedmeɣ d la crème pâtissière ad d-ssewweɣ. La crème pâtissière-agi, ad teḥwiǧem rbeɛ n rritla uyefk, nnefs n rritla uyefk. Un quart. Ad teḥwiǧem daki sin ifuraẓ n tmellalin, ad teḥwiǧem daki tijɣelt n sskeṛ. Ur s-ttuqimeɣ ara aṭas n sskeṛ parce que ad tt-sxelḍeɣ nettat la chantilly. Ad teḥwiǧem daki 5 tjeɣlin la maïzena, i widen ur nesɛi ara, inat isem-is, lmizan, iwumi d-fkiɣ yakk akkaki. Daki teḥwiǧem yiwet n tejɣelt la gélatine, yiwet n tejɣelt daɣen la vanille, la vanille akkaki, tijɣelt akkaki n dessert, la vanille. Bon, d ayaki. Tura ad d-rwiɣ, ad ddmeɣ timellalin. Taki ad tt-nesselx cwiṭaḥ s waman, ad tt-ǧǧeɣ de côté. Iwakken ad tellexs cwiṭaḥ kan, ad s-nuqem n waman. Tura ad tecreḍ, ad tt-ǧǧeɣ akka kan, mbeɛd taneggarut ad tt-uqmeɣ i la crème pâtissière. Ad d-ddmeɣ ɣer daki ayefk. Ad t-id-sseḥmuɣ, bṣaḥ qbel ad t-sseḥmuɣ, qbel ad d-yeww, ad zwireɣ ad rwiɣ wiki. Timellalin, sskeṛ. Rwiɣ akka kan ma yefsi. Zdanuɣ la maïzena. Zdanuɣ la vanille. La vanille ad tettraḥ mliḥ. Ad tekkes, ẓram timellalin tizefranin. Ad tekkes rriḥa n tmellalin. Ad tettriḥi mliḥ la vanille. Tura ad sseḥmuɣ ayefk. Ad smireɣ tura cwiṭ uyefk. Ad t-rwiɣ. Akka. Tura yerwi kullec. Ad t-id-ddmeɣ, ad t-id-rreɣ ɣer ṭṭawat-agi. Akka. Akka ki yefsi kullec, yerwi kullec. Akka ki yelha, d amezwaru. Ad t-rreɣ tura ɣef ufurnu ad yeww. Ilaq ad reggiɣ akkaki. Ur ilaq ara ad yeḥbes ufus-iw. Ma tebdu akkaki la tettɣar, attan tettaṭṭaf iman-is, ad teǧǧem akkaki nnefs n dqiqa. Muqel, ad treggim akkaki, iwakken ad teww la maïzena-nni. Akka. Tura ad tt-id-kkseɣ ɣef ufurnu. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt n wudi. Ad tt-id-kkseɣ akkaki. si tmes. Terwa mliḥ. Ad d-rnuɣ tijɛuṭ-nni n winna, la gélatine, ad tefsi yid-s daki. La crème pâtissière ilaq bnadem ad tt-id-iheggi qbel 5 swayeɛ. Neɣ tzemreḍ ad tessewweḍ la veille, deg yiḍ. Ṣṣbeḥ ad tt-tafeḍ tewjed, parce que alma semmḍet, ad kemmleɣ la crème-agi. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Voilà. Atta. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tt-ɣummeɣ s le papier film-nni n plastique, iwakken ur tettṛebbi ara tiqcert sufella. Atan rriɣ-tt-id ɣer tkaṣrunt-agi ɣelyan, bac ad tt-ǧǧeɣ mbeɛd ad tismiḍ. Ilaq akka ad t-ɣummeɣ, ad yenṭeḍ deg-s. Akka. Akka kan tɣum. Akken ur tettṛebbi ara. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tismiḍ. Voilà. Tura teḥwiǧem daki win yeksan le pétrin, pétrin neɣ ma ulac le batteur. Ad teḥwiǧem daki lkas n la chantilly. Teẓram belli la chantilly d taẓidant. C'est pour ça ur kettreɣ ara sskeṛ i winna isem-is, i la crème pâtissière-nni. Wamag mačči annect-nni n sskeṛ, la crème pâtissière. Ad as-ternum daki lkas uyefki asemmaḍ, iwakken ad tali. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad tali s leɛqel-is. Attan tura tuli-d la crème chantilly. Attan twalam akken teqqur. Tura ad uɣaleɣ ad ddmeɣ la crème pâtissière. Attan tura d tasemmaḍt. Tura aql-i kkseɣ-tt-id, semmḍet, serseɣ-tt deg frigidaire ad tismiḍ, attan twalam. Tura ad tt-uqmeɣ s le bras iwakken ad tuɣal lisse. Ur tsawi ara tiḥebbuyin-nni. Axaṭer ma ad terwim akkaki, teqqur. Attan muqlet amek i tuɣal. Tuɣal lisse, ur tesɛi ara iḥebbuyen-nni akkenni. Ad tt-id-smireɣ tura la crème pâtissière-inna. Attan tura ad tt-smireɣ. Ad tt-id-rwiɣ tura daki. Atan tura rwiɣ-tt dayen. Attan amek i tuɣal. Crème amzun-itt, xfifet, bninet daɣen. Tura ad wen-d-uqmeɣ tura yis un dessert. Voilà, tagi la crème diplomate. Ad d-ččareɣ tura la poche à douille. Ma terwim akkaki yelha, ma yella teǧǧam-tt deg winnat, deg frigidaire, iwakken ad teṭṭef iman-is. Akka. Donc, ad tt-rreɣ s frigidaire. Sima teṭṭef iman-is. Voilà. Mazal ččareɣ mliḥ la poche à douille-agi. I dessert-agi teḥwaǧem daki ciṭṭaḥ uyefki, iga slexseɣ les boudoirs-agi. Ad teḥwiǧem daki crème caramel, xedmeɣ-tt, ad wen-serseɣ le lien-ines. Ad teḥwiǧem daɣen la crème-nni i xedmeɣ tura, diplomate. Atan ad nexdem yis le dessert-agi. Ad teddmem akkaki les boudoirs-agi, ad ten-tebḍum akka d imecṭuḥen, ɛla ḥsab wahi isem-is. Ad teslexsem akka. Tzemrem ad teslexsem daɣen s uyennat, s Nescafé, win i yebɣan le goût n lqahwa. Akka. Ula s Nescafé yelha. Ad llexsen akka yakul. Lqay-agi mecṭuḥ, asuq ma akka ki tlata imecṭaḥ. Kul yiwen ad t-bḍuɣ ɣef tlata. Tura mi ten-ččureɣ yakk lkisan-agi, ddmeɣ la crème-agi, tt-id-uqmeɣ akka. Voilà. Ad ɣummeɣ la première couche-agi. Akka. Ad sen-d-rnuɣ, ad ddmeɣ le caramel-agi. Ad t-uqmeɣ kan akkaki. Des traits kan akka. Ad teččarem tijɣelt, txedmem akka. Voilà. Il a un bon goût, caramel. Surtout win i t-iḥemmlen. Voilà. La deuxième couche-agi, les boudoirs, ad ten-bḍuɣ kan f sin. Akka. Rnu ad t-id-serseɣ akka sufella. Atan tura kfiɣ-ten yakk, kfan les deux paquets-nni. Ayefki yegra-yi-d cwiṭ, atnin dagi. Ad d-rnuɣ daɣen une deuxième couche la crème. Tura, mi tent-id-ččureɣ yakk, kfiɣ-tent, ad d-rnuɣ d waki tura, ad teddmem tijɣelt akka. Ad tcebbḥem yakk akkaki. Ama twalamt am lxiḍ. Yella win iḥemmlen lkaramel, ur tzeggdem. Voilà. Très bien. Atan tura yewjed dessert-nneɣ. Xedmeɣ-awen-d la crème diplomate s uyennat. Abrid nniḍen ad awen-tt-id-xedmeɣ s la crème fraîche. Tagi, la crème diplomate, xedmeɣ-tt-id s la crème pâtissière yakk la chantilly. La prochaine fois, ad awen-tt-id-xedmeɣ s la crème fraîche, ad awen-d-fkeɣ yakk les mesures-ines. Rniɣ-awen-d le dessert s wacu i tzemrem ad txedmem yes la crème-nni. Nniɣ-awen la crème diplomate, tzemreḍ ad txedmeḍ yes, ad txedmem yes les tartelettes, les mille-feuilles, la crème-nni mille-feuilles. Ma yella la crème pâtissière ken-id-tas ẓẓayet akkaki, ad as-ternum la chantilly, telha mliḥ mliḥ i mille-feuilles. Aṭas les gâteaux ad teḥwiǧem, ideg ad teḥwiǧem la crème diplomate. Ssarameɣ la vidéo-agi ad ken-teɛǧeb. Ur tettut ara partajit-tt. Uqmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi, ssezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.